Helo. Wel, heddiw ma dyn ni ar y llawr, a dwi yn gwybod i rhai ohonoch chi falle bod o'n anodd i chi ddod ar y llawr, ond cofiwch, mi fydwn ni'n neud lot fawr o ymarferion ar yn eistedd hefyd. So, mwyn gwneud yn siŵr bod pawb yn dechrau efo rhyw fath o gynesu fyny, nilla, steddwch ar y gadar, neu steddwch chi lawr efo fi, mi fydwch chi bwyso nôl yn erbyn y gadar i wneud eich hun yn gyffyrddus. Ac yna, rowlio'r sgwydda yn ôl. Ac yna i'r ochr arall, ystwytho, ac hefyd bod yn ymwybodol am y cefn, i gynnal y cefn, ac yna ymestyn i fyny efo'r braich, o un ochr i'r llall, ac yna symud trwy'r corff. Dwi'n gwybod bod yna lawer ohonoch chi yn dioddau hefo'ch sgwydda. Dwi'n gwybod mae yna rai ohonoch chi falla yn chydig bach yn chwil pan ydych chi'n gorwad i lawr. Felly defnyddiwch clustogau i helpu chi. Felly dwi'n mynd i wneud yn siŵr bod o'm mhen i ddim reit yn ôl. Ac yn fama, dwi am codi'r braich i fyny a plygu'r penelyn. A mae hwn lot haws i gael y symudiad yma yn hytrach na bod ar yn eistedd. Ac yna i lawr, ac i'r ochr arall. Felly pan dych chi ar eich eistedd, dych chi'n gorfod gweithio lot fwy yn erbyn gravity, lle mae gravity fan hyn yn helpu'r braich syrthio nôl. Felly mae'r ysgwydd yn mynd i elwaf allan well na os dych chi ar eich eistedd yn gwneud yr ymarfer yma. Mi fydwch chi hefyd symud y braich allan i'r ochr. Felly dwi am symud y braich allan i'r ochr, a dwi'n teimlo'r ysgwydd yn ymestyn, ac wrth gwrs mi fydwch chi'n neud hyn cyn i chi godi allan o'ch gwely. Os gyda ni'n cweit ddigon o le ar yr ochr yna, ac yna dyn ni am troi i'r ochr. Felly eto mi fydrai ddefnyddio'r clustoga i helpu fi, fel bod fi yn medru rhoi yng nghorff ar ben y glustog yn hytrach na amharu ar yr ysgwydd. So rwan dwi'n gorfod dal yn hun efo'r braich, mae'r clustoga yn dal fi fyny. Os ydych chi isio, rhoi chydig bach o gymorth i'r pen, hwnna'n ffain, fedrwch chi ddefnyddio'ch bysaf. A wedyn dyn ni am agor y goes, ac yna, hefo rheolaeth, gadael i'r goes ddod yn ôl i lawr. Mae o'n bwysig, fel dyn ni'n gwneud dros yr wythnosau, i gadw'r cyhyra a hefyd yr cymalau yn ystwyth. A fel dyn ni'n mynd yn hyn, wel, mae pob yn mynd chydig bach fwy stiff, dydyn. A mae o'n bwysig i ni gadw bob dim mor rhydd a fedrwn ni, a hefyd mor gry a fedrwn ni. Dwi'n symud y clustoga drosodd. Mae o chydig bach o ffaff, tydi, symud o un lle i'r llall. Ac yna mae'r clustoga yn cynnal yng nghorff. Mi fedrai rhoi'n llaw i fyny os dwi isio, ac yna offa ni eto, yn ofalus iawn, yn agor ac yn cau y pwysa. Mae'r goes yma yn gorfod gweithio'n o galad mwyn cadw yng nghorff digon stable. Felly peidio agor y goes, a syrthio. Gofalus, gofalus. Ac yna dwi am troi ar ymhedwar ac i fyny a fi. Mae cadw'r cyhyra ar cefn y goes a'r pen ôl yn bwysig. Felly dwi ar yr ddwy law, mae mhenagleiniad i o dan yn hips, ac yna dwi'n mynd i godi'n bottom ball i fyny, jyst mymryn bach, dwi'n mynd i godi un goes i fyny a dal o yna. Ac yna i lawr. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n dioddef efo pwysau gwaed, wel gobeithio bod chi ar meddyginiaeth i trio rheoli hynny, ond weithiau mae symud o un lle i'r llall, weithiau yn medru gwneud i rywun deimlo chydig bach yn ben ysgafn, ond cymerwch eich amser. Cymerwch eich amser i symud o un man i'r llall. Dwi'n dal y goes i fyny, i lawr, unwaith eto, i fyny ac i lawr, ac ymlacio. Ac yna, dwi'n mynd i ista yn ôl ar ym mhen ôl, dwy droed at ei gilydd, ac yna agor yng nghwysa a cau, ac yna, dyna lle dyn ni am adael o am heddiw yma.
Gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!